damagak man ken ka, what is love? Ana ba para ken ka iti makunkun na nga ayat? Napadasam ban iti nagayat? Ngam di nakambat nga inayat? O napadasam ban nga inaramid mo amin nga kabaulam? Inted mo amin ken kuana, in sakripisyom aminen, ngam linuko na kalang, in bati na kapay, sana kasinukatan. Grabe nagsakit! Inaldaw, idadawn mo ti bagbagim, ado ti question ti puso ken panunot mo, ana ba ti nagkurangak? Idadawn mo iti bagbagim nga kanayon. Ngem kabsat, kaya't kumanen nga ipalagip ken ka, nga adda iti Diyos nga mangay ayat, mangipatpataglaon unay ken ka. Kinunanad to'y John chapter 15 verse 13, mangipakita ti panagayat ni Apo Diyos ken ka. Iti katanukan nga ayat nga inpakita ti maysa nga tao, isot panangipaay na iti biyag na para kadigiti gagayem na. John chapter 3 verse 16, takas talaunay ti panagayat iti Diyos ta inted na ti anak na nga bugbugtong para kadatayot. Ta siya sinuman nga mamati ken kuana saan nga matay no di ket maaddaan iti biyag nga agnanayon. Grabe nga panagayat ni Apo Diyos dayta. Amok, nasakit, narigat. Many people is struggling to believe in love because of betrayal and heartbreak. When trusts are broken and our hearts are wounded, nagrigatan nga isublitay dati. Ngem ammom kabset, jay nasugatan kadigiti puso tayo. Kayang-kaya ni Apo Diyos nga i-restore, kayang-kaya na nga mapapabaruan manen. Han ka maawanan tinamnama. Ket laglagipem, jamakon ko na nga love. Letter L, let go of the past. Release hurt and bitterness so you can experience new beginning nga ited ni Apo Diyos ken ka. Amok kabsat, inaldaw nga marigrigatan ka. Inaldaw nga agsangsangit ka. Dadagsan iti puso, no apay nga inbati na ka. Apay nga linuko na ka. Ngem ammom kabsat ay ayaten na kaperpermi ni Apo Diyos. Nangeg mo daytoy tapnon ma-experience mo ulit, DJ Love. Han mo ipalubos. Kakinunana ditoy, do not let heart break. Turn you away from love. Tati Apo agtultuloy. Ngay ayaten na tayoon unay. Letter O kunana, open your heart to God. Palubusam ni Apo Diyos nga agtrabaho kadigiti biyag tayo. When the right time will come, God will send you the right person that you truly deserve. Dijay tao nga haan na kanto pulos nga saktan, haan kanto nga agdwadwa, panatag to ti puso ken panunot mo, tadeta nga tao nga ited ni Apo Diyos ket in prepare na para ken ka, ket maawagam to iti answered prayer. Deta nga tao, tunno pinagtipon na kayo iti Diyos, awan to ti makapagsina. Isu nga kabsat no inteden ni Apo Diyos ken ka dijay nga tao, jay ay ayatem iti biyag. Han mo kumanga saksaktan, han mo kumanga pagsangsangitin, please. Tadeta, ket inkarkararag mo ken ni Lord, dinawat mo ken ni Apo Diyos dayta, tapnon kadwam, nga rod, kas dwa kayo, ipangpangro na yo kumanga kanayon ni Apo Diyos. Ket si kamet kabsat, haan ka kumanga manglukluko, itipadam nga tao. Nalaing ka man, napintas ka man, nagwapo ka man, addaman kang kati ado nga talento, han mo kung mga usaran de kita, tapnon paasaem,
DJ padam nga tao. Laglagi pom kabsat, no linukom ti padam nga sa tao, nagsangit kat nasaktan. Masaktan mat ni Apo Diyos. Makitkita ni Apo Diyos ti mapaspasamak iti panagbiag tayo. Narod, ipakitam ko ti pudpudno nga panagayat mo, DJ tao nga inted ken ka ni Lord. Ngem no awan pay, ikararag mulat taket aguray ka, han ka nga agdardaras, tati Apo ited nanto ken kadayta, tunnon nakasaganakan, nakasagana isona, ket napinpintas mo't lang iti panagkadwayo. Ket kunana pay ditoy, we value His guidance. Palubusam ti Apo nga tarabayan na kayo. Tati Apo, aging gana nga ni Lord iti pundasyon nyo, ti Apo ti nakasentro ti relasyon nyo, haan nga basta-basta nga agsina, haan nga basta-basta nga masaktan, tati Apo mismo ti mangtulong kada kayo, tapnon deta nga ayat nga binungay yung nga dua kabsat, ito'y met nga ti Apo at dadye sentro, ket haan kayo nga agpin na sakit nga basta-basta. Isong iti dating nga gundaway, last letter E, embrace His guidance. Palubusam nga ti Apo nga ibagana dito'y kabsat nga keep going, keep hoping, and let God lead the way. Han mo nga baybayan, DJ relasyon yu ken ni Apo Diyos. Haan nga dwa kayo lang ditoy, dapat iti Apo ti nakasentro ti relasyon tayo. Tapnon, haan tayo basta-basta nga matemp, haan tayo basta-basta nga lukwon DJ partner tayo. Tati Apo ti nangited ken kadayta kabsat. Kabsat, laglagi pom, ay ayaten na ka ununay ni Apo Diyos. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. God bless us all.